Уе зӕр хорз, рӕсугъд, амондджын изӕртыл кӕнӕд ӕмӕ хӕстӕгдӕр сахатырдӕг арвитдзыстӕм иумӕ. Цавӕр уазджытӕ ӕрбахуыдтам, цӕмӕй цымыдисагдӕр рауайа нӕ фембӕлд, уый та уын раргом кӕндзынӕн цалдӕр уысмы фӕстӕ. Дунейы фыццаг газет «Столичный вестник», зӕгъгӕ, йӕ ном рауагътой йӕ ӕстӕсӕм ӕнусы Китайы. Газет рацӕуыны цау уыд цымыдисаг. Бӕласы гӕбазыл сӕрмагонд ахорӕнты фӕрцы фыстой иероглифтӕ. Нӕ дуджы ис алыхуызон техникон фӕрӕзтӕ журналтӕ ӕмӕ газетты мыхуырӕн. Кӕцыдӕр хъуыддӕгты сты раззагдӕртӕ, кӕмдӕр та зындзинӕдтӕ дӕр ӕййафынц. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны студийы уазджытимӕ. Газет Рӕстдзинад-ы сӕйраг редактор Хозиты Барисимӕ ӕмӕ газет Северная Осетия-йы сӕйраг редактор Битарты Маринӕимӕ. Уе зӕр хорз! Кӕй изӕр Ӕхсызгон мын у абон кӕй саккаг кодтат махмӕ ӕмӕ фыццагдӕр мӕ фӕнды бафӕрсын, хӕрзӕрӕджы райдыдтат сымах кусын сӕйраг редактортӕй ӕмӕ цы пълӕнттӕ уӕм уыдис ӕмӕ ныр уӕ къухы цы бафтыд, уый ма мын раргом кӕнут, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Барис уал райдай, ӕвӕццӕгӕн. редактор дӕн, фӕлӕ Марина рагон редактор у. Алы адӕймаг дӕр исты куыстмӕ куы бацӕуы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ размӕ сӕвӕры цыдӕр хӕстӕ. Ӕмӕ ӕз мӕ размӕ сӕвӕрдтон ахӕм хӕс, цӕмӕй мӕ бон цы у, уой газеты фӕрцы архайон, цӕмӕй не взаг дӕр, нӕ культурӕ, нӕ литературӕ, нӕ адӕмы цард рӕсугъддӕрӕй ӕвдисӕм. Уымӕн ӕмӕ царды бирӕ рӕсугъд хъуыддӕгтӕ и, фӕлӕ йӕ царды ӕрвылбоны фӕлварӕнты тыххӕй адӕймаг нӕ уыны. Афтӕмӕй та абон бирӕ хорз цаутӕ цӕуы нӕ царды мидӕг, ӕмӕ хъуамӕ уыдон хӕццӕ кӕной адӕммӕ. Уымӕн ӕрхъуыды кодтой телеуынынад дӕр, радио дӕр, стӕй мыхуыры фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддӕгтӕ иумӕ алыг кӕнӕн сын нӕй. Фӕлӕ хъуамӕ мах архайӕм иу кӕроны балӕу, мӕнӕ адӕймаг, хъӕууон адӕймаг, хуымгӕнӕг иу йӕ зӕххы гӕбазы куыд балӕууы иуырдыгӕй, мӕ кусын райдайы, мӕ цасдӕр рӕстӕг рацӕуы, стӕй йӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕны. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм кӕрӕдзимӕ баст сты, газет баст у чи, газеткӕсджытимӕ, мах та баст стӕм уыдонимӕ, ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр, суанг уӕртӕ Хуссар Ирыстон дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ куы цӕуӕм иу фӕндагыл, уӕд цы зындзинӕдтӕ лӕууы царды мидӕг, уыдон нӕ бон уыдзӕнис лыг кӕнынмӕ. Уымӕн ӕмӕ газетӕн йӕ бон у ӕрбахонын алыхуызон фарстатӕн дӕр специалисттӕ, политикӕ, культурӕ, хъӕууон хӕдзарад, экологи, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, истори. Ӕмӕ нӕ бон ӕрбахонын у, мӕ уыдон хуымӕтӕг ирон ӕвзагӕй сӕ бон у радзурын нӕ газеткӕсджытӕн, цӕмӕй сӕ размӕ цы хъуыддӕгтӕ лӕууы, уыдон ӕнцондӕрӕй лыггонд цӕуой. Уымӕй уӕлдай ма сӕм куы баззайы фарстатӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбарвитынц махмӕ фыстӕджытӕ, ӕрбадзурынц нӕм, ӕрбацӕуынц нӕм, сӕ хъуыдытӕ ныффыссынц, мӕ афтӕ уыдон куы рымбырд вӕййынц, нӕ, уӕд сӕ мах ногӕй равзарӕм ӕмӕ цы хатдзӕгтӕм ӕрцӕуӕм, уыдон та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фехъусын кӕнӕм нӕ газеткӕсджытӕн. Марина, куыд ӕмӕ цӕуыл хъӕуы кусын, цӕмӕй нӕ дуджы газет уа цымыдисаг? Газет цымыдисаг уыдзӕнис уӕд, Алинӕ, ӕмӕ дзы куы уа рӕстаг информаци, бӕлвырд факттӕй йӕ бындуры, ӕмӕ газет, газет ргом куы здаха хъӕугӕ министрадтӕн, ведомствотӕн, ӕхсӕнады риссагдӕр фарстатӕм йе ргом, уӕд уыдзӕнис, кӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдисаг. Ныр афтӕ зӕгъыс, дӕ ныхасӕн йӕ райдиан уый уыди, цы пълӕнттӕ уӕм уыди, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыстуат уа, йе редактор уа, куы рбацӕуа куыстуатмӕ, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ архайа бахъахъхъӕнын хуыздӕр традицитыл. Ныр редактор та газетмӕ куы бацӕуы, уӕд йӕ сӕйрагдӕр пълан у уый, ӕмӕ мӕнӕ йер куыд зӕгъыс, цы хъӕуы. Цӕмӕй газет уа цымыдисаг, зӕгъгӕ, хъуамӕ архайа, цӕмӕй газет уа цымыдисаг, цӕмӕй йӕ газеткӕсӕг иса йӕ къухмӕ ӕхсызгонӕй ӕмӕ йӕм алы бон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕса. Ома, нӕ дуджы уӕддӕр зын у мӕнмӕ гӕсгӕ газеты рауагъдады кусын, уый тыххӕй ма иууылдӕр цыфӕнды зонындзинӕдтӕ дӕ куы фӕнда базонын, нӕ уӕд сӕ фендзынӕ интернеты. Герой раст, раст хабар у, нӕ? Нӕ дуг хуой домы. Ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ, ног мадзӕлттӕ хъӕуы кӕнын, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕдӕн дӕр уа цымыдисаг? Кусут уыцы хабар? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Алинӕ, ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ уартӕ ма ӕртынӕм азты радио куы фӕзынди ӕмӕ телеуынады стӕй, уӕддӕр дзырдтой афтӕ зӕй арӕх фӕхӕссын дӕнцӕгӕн, уӕддӕр дзырдтой газеттӕ фесӕфдзысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ газеттӕ уыцы рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ абоны бон дӕр ма сты. Фӕлӕ афтӕ дӕр ма фӕзӕгъын, нырма райсомӕй хӕрздӕф къофе ӕмӕ газетӕн йӕ фыццаг номыр къухмӕ райсын, уый у классикӕйы сюжет. Ӕмӕ уый та нӕ зӕронд кӕны куыд классикӕ, афтӕ. Йе рцӕгӕй куы зӕгъӕм, уӕд та цыфӕнды куы дзурӕм, ӕмӕ газеттӕ нӕ фесӕфдзысты. Газеттӕн уӕддӕр сӕ тираж куыдфӕнды уа, уӕддӕр ӕй хъахъхъӕнӕм, архайӕм ыл. Фӕлӕ абоны рӕстӕг у ног технологиты рӕстӕг. Ӕмӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу куы нӕ кӕнай, уӕд газеттӕ сӕфгӕ нӕ фӕкӕндзысты, иу хатт ма зӕгъын, фӕлӕ бынтондӕр аууоны баззайдзысты. Ӕмӕ цӕмӕй уый афтӕ ма рцӕуа газеттӕ, уый тыххӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайын хъӕуы активонӕй сайт, социалон хызӕгты аккаунттыл райрӕзтыл архайын ӕмӕ абоны бон махӕн уыцы фарстайыл ис бирӕ ног пълӕнттӕ. Архайӕм сыл ныртӕккӕ социалон хызӕгты чи ис, уыдон дӕр ӕй ӕрыгон фӕсивӕд, уыдон дӕр ӕй уынынц, куыд архайӕм, уый. Ис нӕм бирӕ пълӕнттӕ, бирӕ фӕндтӕ, фӕлӕ сӕ ныртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Тагъд рӕстӕджы сусӕггаг дӕр не сты, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы сӕ нӕ газеткӕсджытӕ фендзысты. Гъер ма уымӕй уӕлдай ма мӕ цыфӕнды зӕгъын, рӕстӕг ма афтӕ дӕр домы, ӕмӕ газеты бындурыл хъуамӕ уа алыхуызон мадзӕлттӕ арӕзт. Уыдон, чи зоны, уыдзысты цӕлхӕмбырдтӕ, чи зоны, уыдзысты конференцитӕ, ма ома канд газеты проблемӕтыл нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнады риссагдӕр проблемӕтыл, цӕмӕй ӕдзух газет хъуса, цӕмӕй ӕдзух адӕм газеты уыной, хъусой йӕ, ууыл ӕнӕмӕнгӕй абоны рӕстӕг кусын хъӕуы. Уӕдӕ ууыл дӕр афтӕ фӕзӕгъӕм нӕ, литературӕйӕн дӕр нӕй райрӕзт, стӕй газеттӕ дӕр нӕ рӕздзысты, ӕрыгон фӕсивӕд, ног нӕмттӕ дзы куы нӕ уа, уӕд. Ӕмӕ бӕлвырд, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕдӕн се ргом газетмӕ здахӕм, уый тыххӕй та ма йӕ иу хатт зӕгъын хъӕуы архайын, цӕмӕй социалон хызӕгты газетӕн йӕ аккаунттӕ дӕр райрӕзой, стӕй сайт дӕр цӕмӕй цымыдисаг уа. Марина, ракодтай ды ныхас конференциты тыххӕй ӕмӕ ӕрӕджы 15 ноябры уыдыстут сымах Хуссар Ирыстоны. Уыцы конференци куыд цыди, стӕй дзы цавӕр фарстатӕ лыг кодтат, Барис, фехъусын? Мах стыр делегаци ацыдыстӕм нӕ сӕргъы нӕ мыхуыры мӕ коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий ӕмӕ тынг стыр къордӕй ацыдыстӕм ӕмӕ конференци нӕ уыди, фӕлӕ уыди тымбыл фынг. Бирӕ рӕстӕджы дӕргъы куыд ӕмбӕлы, афтӕ не мбӕлдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мыхуыры телеуынынады радиойы кусджытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ республикӕйы журналисттӕ кӕрӕдзи цӕстӕм комкоммӕ куы бакастысты, уый йӕхӕдӕг стыр хъуыддаг у. Фӕлӕ уыцы тымбыл фынджы рӕстӕг йӕ цы фарстатӕ дзы ӕвӕрд ис, уыдон расайдтой тынг хорз хъуыддӕгтӕ. Иуырдыгӕй уырдыгӕй газет ардӕм нӕ хӕццӕ кӕны, ардыгӕй уырдӕм газет нӕ хӕццӕ кӕны. Мӕ уыцы фарстатыл дӕр бирӕ фӕныхас кодтам. Цыдӕр ӕппӕт хъуыддӕгтӕ алыг кӕнын нӕ иу ӕрбадты рӕстӕджы, фӕлӕ цыдӕр хорз фӕндтӕ фӕзынди, фӕндиӕгтӕ. Мӕ зӕгъӕм, уыдон куы сыххӕст кӕной, уӕд мыхуыры хъуыддаджы, газеты хъуыддаджы, журналты хъуыддаджы дыууӕ республикӕйы кӕрӕдзимӕ фӕхӕстӕгдӕр уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды хорз фӕндтӕ куы рахӕссой дыууӕ республикӕйы президенты, уӕддӕр се ххӕст кӕнын махмӕ кӕсы. Махмӕ, стӕй нӕ газеткӕсджытӕ, нӕ журналкӕсджытӕм. Ӕмӕ уыдон дӕр сӕ хъуыдытӕ загътой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у хӕдбар паддзахад, мӕ уымӕн йӕхи закъӕттӕ ис, уыимӕ мӕнӕ цытӕ фыссӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ комитеты чи сты, уыдон хъуамӕ афтӕ ӕрбадой ӕмӕ баныхас кӕной. Ис лыггӕнинаг фарстатӕ, фӕлӕ цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыцы лыггӕнинаг фарстатӕн ӕппынфӕстаг лыг кӕнын райдайӕм ӕмӕ иу республикӕйы газеттӕ иннӕмӕ хӕццӕ кӕной, ӕмӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр ӕмбардзыстӕм кӕрӕдзи. Ӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ бакӕнӕн дӕр ис ӕмӕ исты транспорт куы уа, уӕд уый иуырдӕм ласдзӕн газеттӕ, фӕстӕмӕ та иу ласдзӕн Хуссар Ирыстонӕй. Бирӕ цыдӕр ахӕм хабӕрттыл дзырдтам. Уыцы тымбыл фынг арӕзт ӕрцыди университеты, диссаджы университет сарӕзтой Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ йӕм пресс-конференциты зали ӕмӕ йӕм бадтыстӕм, ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм уыдис, университеты кусджытӕ дӕр, стӕй уӕд ахуыргӕндтӕ дӕр, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕмӕ бӕрӕг уыдис, сӕ зӕрдӕ куы нӕ рыстаид, уӕд не рбацыдаиккой. Афтӕ мах дӕр. Цыбыр ныхасӕй, бирӕ хъуыддӕгты, куыд куысты мидӕг, куыд адӕймаджы ахастдзинӕдты мидӕг, Мӕнмӕ гӕсгӕ мах кӕрӕдзимӕ фӕхӕстӕгдӕр стӕм, ӕмӕ йӕ уый ӕз хорз нысаныл нымайын. Барис, ӕмӕ йын раргом кӕнӕн нӕй, цавӕр хабӕрттӕ цӕудзысты? Нырма сусӕггаг у? Мах Хуссар Ирыстоны газеты редакторимӕ баныхас кодтам, кӕддӕр дыууӕ редакци, дыууӕ газеты редакцитӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлдысты. Иу хатт-иу Хуссар Ирыстоны фембӕлдыстӕм, иннӕ хатт Цӕгат Ирыстоны. Куы Рукъы, куы та Нары. Мӕ иуцасдӕр рӕстӕг, ну, бирӕ хабӕрттӕ и царды мидӕг, уӕлдайдӕр та дыууынстӕм азы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны ныппырх кодтой ӕмӕ адӕймаг кӕм ӕхсӕвиат кӕна, уый куы нӕ уа, уӕд ӕй иннӕ хъуыддӕгтӕм не вдӕлы. Фӕлӕ ныр республикӕйы къахыл слӕууыдимӕ та уыцы хъуыддӕгтӕн дӕр фадат фӕци. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Хӕстӕгдӕр рӕстӕджы уыцы хъуыддӕгтыл мах ныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ иумӕйаг зондӕй ӕрцӕудзыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, раст хатдзӕгтӕм. Ӕмӕ уӕд хъуыддӕгтӕ арӕзт куы цӕуа, уӕд ӕй алчидӕр базондзӕни, уыимӕ телеуынад дӕр. Ӕмӕ исты газеттӕй, зӕгъӕм, Хуссар Ирыстонӕй ардӕм кӕцы цӕуы, стӕй махӕй уырдӕм, ахӕмтӕ нымайы? Исты исӕм мах? Цӕуынц, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ къухы не фты, стӕй Хуссар Ирыстон дӕр мах газеттӕ тынг гыцъыл фыссынц. Рӕстдзинад 100 экземпляр йеддӕмӕ нӕ фыссынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымбӕлын хъӕуы мах районты хицӕуттимӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ гыцъылгай-гыцъылгай амӕлттӕ аразын хъӕуы, цӕмӕй уыцы лыггӕнинаг фарст йӕ бынатӕй фенкъуыса, уый тыххӕй. Зӕрдӕ дарын, уыцы хабар кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн тагъд рӕстӕджы. Барис, Хуыцауы фӕрцы. Фӕстӕдӕр ма мах аныхас кӕндзыстӕм, уыдзӕн ма нӕм иу уазӕг, фӕстӕдӕр ын ӕй раргом кӕндзынӕн. Мах та, ӕвӕццӕгӕн, уал рекламӕмӕ рахизӕм, фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Хӕрз чысыл ма куы уыдтӕн, уӕд хорз хъуыды кӕнын, куыд ахсджиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕ хистӕртӕ газетмӕ. Алы бон дӕр-иу постхӕссӕг ӕрбахоста, газеттӕ-иу мӕм ӕрбалӕвӕрдта ӕмӕ-иу сӕ ӕз та уайтагъд хъуамӕ дедумӕ бабуймӕ фӕхӕццӕ кодтаин. Цавӕр куыст кӕнынц посты кусджытӕ, уый тыххӕй лӕмбынӕг бафӕрсдзыстӕм Федералон посты управленийы республикон хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ортабайты Светланӕйы. Ныртӕккӕ ӕрбацыд нӕ студимӕ ӕмӕ йын зӕрдиагӕй зӕгъӕм ӕгас цӕуай. Де хорз, Светлана. Зӕгъ-ма нын, Светлана, ӕцӕгӕйдӕр редакцийы куыст бирӕ аразгӕ у посты куыстӕй, хъуамӕ иумӕйаг куыст кӕной ӕмӕ цавӕр ахадындзинад уын ис махӕн, а фӕстаг рӕстӕг кӕцырдӕм ивы? Уый раргом кӕ. Ӕцӕг зӕгъут, уымӕн мӕ почтӕ ӕмӕ редакци газет иумӕ куы нӕ кусой, уӕд нын тынг зын у. Уымӕн ӕмӕ мах иу куыст кӕнӕм, иу фӕндтӕ нӕм и, цӕмӕй фылдӕр рафыссой адӕм газет ӕмӕ алыгъуызон хабӕрттӕ нӕ республикӕйы цы цӕуы, цӕмӕй уый хуыздӕр кӕсой ӕмӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕной уыцы хабӕрттӕ. Мах цӕмӕй фылдӕр рафыссой адӕм, уый тыххӕй тынг бирӕ алыгъуызон мероприятитӕ кӕнӕм. Иу ахӕм мероприяти хуыйны День подписчика. Ӕмӕ куы йӕ фӕкӕнӕм уыцы День подписчика, уӕд нын нӕ редактортӕ тынг хорз баххуыс кӕнынц, алыгъуызон подаркӕтӕ нын раттынц нӕ газетфысджытӕн. Мӕнӕ Северная Осетия, Рӕстдзинад, Слово, уӕдӕ районы газеттӕ дӕр уымӕн ӕмӕ цы хъуыддаг ӕрцӕуы ӕмӕ чи рамбулы, уыцы призтӕ, уыдон тынг лӕмбынӕгӕй ныффыссынц сӕ газетыл. Конечно, уый тынг ӕххуыс кӕны ӕмӕ уӕд адӕм почтамӕ фылдӕр цӕуын райдайынц, мӕ фылдӕр фысджытӕ разыны почтӕй. Ӕмӕ куыд равзарут, хуыздӕр чи у уыцы адӕмӕй? Фылдӕр чи рафыссы, особенно, фылдӕр чи рафыссы, особенно ежедневную газету, если можно так сказать. Да, уыдонӕн бар раттӕм, цӕмӕй уыцы призтӕ разыгрывать кӕной. Да. Ӕмӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн вӕййынц карджын адӕм ӕмӕ гӕсгӕ нӕ, чи рамбулы уыдон? Ну, нӕхӕдӕгӕй уже уынӕм, в основном ӕртӕккӕ почтамӕ цӕуынц адӕм, кӕцы хистӕр фӕлтӕр адӕм, да, хистӕр фӕлтӕр адӕм. Уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕгӕй зонут, нал фӕмбӕлай ног молодежь иуылдӕр сӕ гаджеттимӕ, сӕ смартфонтимӕ ӕмӕ хабар сӕ интересовать кӕны. Се ргом уыйбӕрц не здахынц, не здахынц газеттӕм. Ма фылдӕр, конечно, архайынц сӕ телефонтимӕ. Раздӕр-иу искӕм адӕймаг транспорты куы сбадти, уӕд-иу уыдта, адӕм бадынц мӕ газеттӕ кӕсынц, ӕртӕккӕ та бынтондӕр ӕндӕр цард ӕндӕргъуызон сси. Та кӕсыс мӕ адӕм иуылдӕр, особенно молодой адӕм, иуылдӕр бадынц сӕ смартфонты, сӕ гаджетты, поэтому вот Афтӕ. Да. Нӕ дуг ахӕм у. Да, ахӕм рӕстӕг ӕрцыди. Мӕ, видимо, мах аххос дӕр нӕу, уымӕн мӕ рӕстӕг ахӕм у ӕртӕккӕ. Рӕстӕг ивы. Да. Марина ӕмӕ Барис, сымах та куыд зӕгъдзыстут, уӕ ахадындзинад постӕй мӕ цавӕр у? Сымах дӕр афӕрсон. Ӕрмӕст постӕй нӕ фӕрсын. Уый, Алинӕ, ӕнӕуый та ӕртӕккӕ мӕнӕ Светӕ у цӕгатирыстойнаг филиал, ома Уӕрӕсейы посты тыххӕй зӕгъын, уыдоны ӕвдисӕн. Фӕлӕ арӕх, ер Светӕйы раздӕрӕй фӕзӕгъӕм, мах арӕх ӕмбӕлӕм посты кусджытимӕ, ома цӕгатирыстойнаг филиалы тыххӕй зӕгъын. Ӕмӕ газеттӕн Уӕрӕсейы пост ахӕм ӕргътӕ бӕрзонд ӕргътӕ кӕй сӕвӕрдта, уый тыххӕй газет мыхуыры... тӕккӕ ӕрхӕсдзысты. Нӕ, Алинӕ, ӕниу ӕргътӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый Светӕ йӕхӕдӕг дӕр зоны. Ӕниу та Светӕимӕ афтӕ арӕх ӕмбӕлӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ газеткӕсджыты проблемӕтӕ чи сты, риссаг фарстатӕ, уыдон мах скъуыддзаг хъуамӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕдзухдӕр Светӕимӕ ӕмбӕлӕм, хъаугъа ныхас дӕр не хсӕн вӕййы, фӕлӕ цы уа, уый зӕгъын хъӕуы. Цӕгат Ирыстойнаг филиалӕн йӕ бон цы у, уый кӕнынц. Мӕн ӕртӕккӕ загъта, алыхуызон мадзӕлттӕ аразын, цӕмӕй адӕм уӕддӕр газет фыссой. О, фӕлӕ мах цы домӕнтӕ рывӕрӕм, мыхуыры фӕрӕзты редактортӕ, ӕмӕ мах цы фӕрстытӕ рывӕрӕм, уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг филиалӕн нӕу сӕ бон аскъуыддзаг кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдон баст сты Уӕрӕсейы постимӕ. Уӕдӕ ма сӕ мах афтӕ дӕр хонӕм паддзахадон монополи, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ сын ӕргътӕ дӕр сӕхӕдӕг ӕвӕрынц. Ӕргътӕ дӕр сӕхӕдӕг ӕвӕрынц, закъӕттӕ дӕр сӕхи закъӕттӕ сты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бон цас у, уыйбӕрц вӕййынц нӕ посты кусджытӕ нӕ фарсмӕ. Цы хъӕуы скӕнын, цӕмӕй исты курдиат кӕнот, уыцы хабар цӕмӕй аива? зӕгъдзынӕн, уый ӕвӕццӕгӕн махӕн у нӕ риссагдӕр фарста, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕстджын, дам, дзураг вӕййы, зӕгъгӕ. Уартӕ Светӕ ис мӕ фарсмӕ ӕмӕ мын Светӕ иумӕ бараст кӕндзӕни, исты куы зӕгъон ӕмӕ раст куы нӕ уа, уӕд. Дыууын цыппӕрдӕсӕм азы Уӕрӕсейы пост посты кой куы кӕнон, уӕд ӕй уӕ хорзӕхӕй Светӕмӕ дӕр ӕй ма ӕмбарут, стӕй йӕ Цӕгат Ирыстоны филиалмӕ дӕр ма ӕмбарут. Уыдонӕн сӕ бон ахӕм фарстатӕ скъуыддзаг кӕнын нӕу. Фӕлӕ 214 азы фыццаг хатт куы систой ӕргътӕ уӕлӕмӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтой нӕ проблемӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ интернеты аххосӕгтӕ Светӕ дӕр ӕй загъта, нӕхӕдӕг дӕр ӕй зӕгъӕм, фӕсивӕд сты интернеты, цы йӕ сусӕг кӕнӕм. Фӕлӕ хистӕр кары адӕм та, пенси чи исы, уыдон та исынц газеты мӕнӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ, уыдон та йӕ гӕххӕттӕ исынц куыд газет, афтӕ. Ӕмӕ йе пенси исӕг йӕ пенсийы муртӕй ахӕм аргъӕй куыд райсдзӕни газет. Фӕлӕ, зымӕйӕ иу хатт зӕгъын, нӕ фарстатӕм ӕрыхъусынц нӕм. Йер афтӕ куы сдзурӕм ӕдзухдӕр ӕмӕ нӕ цӕгатирыстойнаг филиалӕн сӕ бон ницы у, уӕд нӕ газеткӕсӕгӕн дӕр йӕ ныфс асӕтдзӕни, немӕ чи кусы, Ӕниу та нӕ кусджыты тыххӕй радзурын, Алинӕ, уый хицӕн дзурыны хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ куыстхъом коллектив. Уый фенын фӕхъӕуы, алыхатт дӕр афтӕ фӕзӕгъын, уый фенын хъӕуы ӕрвылбон газет ӕмӕ алы бон дӕр уыцы номыры нӕ кусджытӕ, ома Северная Осетия газеты кусджытӕ куыд аныгъуылынц ӕмӕ уыцы газеты цӕрайӕ куыд фӕцӕрынц, уымӕ бакӕсын фӕхъӕуы. Хӕдзармӕ ацӕуӕм, тынг ӕрӕгмӕ, цӕмӕй газеткӕсӕг райса йӕ къухмӕ цымыдисаг газет. Ӕмӕ уыцы коллектив дӕр ӕй куы нӕ уыной, ӕмӕ пост, цӕгатирыстойнаг филиал дӕр, редактор дӕр ницы кусынц ӕмӕ ницы архайынц, уӕд уыдонӕн дӕр сӕ ныфс сӕтгӕ кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн бар нӕй куыдфӕндыйы цӕстӕй уыцы фарстатӕм кӕсын. Марина, Ерман тынг цымыдисаг у районтӕм та уӕ газеттӕ куыд бахӕццӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ афойнадыл райсынц ӕви нӕ? Уыцы фарста уын нырма нӕ дӕттын, уый тыххӕй мӕнӕм ис нӕхи дзуапп. Нӕ уацхӕссӕг уыди Ӕрыдоны районы газет Рухс, зӕгъгӕ, ӕмӕ нын ӕрцӕттӕ кодта ӕрмӕг. Ныртӕккӕ йӕм иууылдӕр иумӕ бакӕсдзыстӕм ӕмӕ стӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм. Рухстауӕг, рухсхӕссӕг, афтӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕ хонынц сӕ районы газет «Рухс». Ныртӕккӕ йыл цӕуы 80 азы. Йӕ фӕрцы районы цӕрджытӕ базонынц ӕппӕт цауты ӕмӕ сӕ курдиатджын ӕмзӕххонты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Редакцийы кусджытӕ иузӕрдионӕй кӕнынц сӕ куыст. Чикъоты Маринӕ йе мкусджыты, йӕ газет ӕмӕ газеткӕсджыты уӕлдай уарзт кӕны. Кӕд ныртӕккӕ интернеты дуг у, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ газеты ахадындзинад къаддӕр нӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ газет къухтӕм райсгӕйӕ йӕ сыфтӕ йын рафӕлдахгӕйӕ, адӕймаг цы хсызгондзинад райсы, уымӕн ницӕимӕ вӕййы абарын. Нӕ сӕйраг архайӕг вӕййы хуымӕтӕг зӕхкусӕг кӕнӕ хуымӕтӕг кусӕг. Газеттӕн йӕ сӕйраг аргъгӕнджытӕ сты йӕ кӕсджытӕ. Редакцимӕ арӕх ӕрбадзурынц арфӕйы ныхӕстимӕ. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг райдыдтой хъаст кӕнын, газет афойнадыл йӕ кӕсджытыл кӕй не мбӕлы, уымӕй. Арӕхдӕр сӕ хъӕуты цӕрджытӕм нӕ бахӕссынц. Ӕппӕт мыхуырон продукци дӕр райсынц ӕрмӕст сабат кӕнӕ та хуыцаубоны. Редакцийы кусджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бадомдтой дзуапп постхӕсджытӕй. Уый у комкоммӕ посты бастдзинады хайӕдты аххос. Телефонӕй дӕр нӕм ӕрбадзурынц, фысгӕ дӕр нӕм ныккӕнынц, мӕ фӕхъаст кӕнынц. Албон дӕр сӕм кӕй нӕ хӕццӕ кӕны газет, фӕлӕ, зӕгъӕм, майрӕмбон ӕмӕ сабаты райуарынц, уый размӕйы номыртӕ дӕр иумӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй адӕм газет рафыссынмӕ дӕр разӕнгард нал кӕнынц. Ацы фарста цӕмӕй лыггонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй мах дӕр архайӕм нӕхӕдӕг. Иу хатт дӕр нын фарстайӕн, уыцы фарстайӕн дзуапп нӕ радтой. Фӕзӕгъынц, бакусдзыстӕм, посты разамонджытимӕ дӕр ӕрныхас кӕнӕм уыцы хъуыддӕгты фӕдыл, фӕлӕ нын фарст, нӕ фарстӕн дзуапп нӕ раттынц. Редакцийы кусджытӕ сӕхӕдӕг разӕнгард кӕнынц цӕрджыты газет рафыссыныл. Фыццаг фарсыл ныммыхуыр кӕнынц цымыдисаг ӕрмӕг районы спортсменты, куыстуӕтты разамонджыты ӕмӕ культурӕйы архайджыты тыххӕй. Уыдон радзурынц се нтыстдзинӕдты тыххӕй, стӕй сӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнынц, газет рафыссын цӕмӕн хъӕуы, уый дӕр. Фӕлӕ редакцийы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, посты архайд куы нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕд газеты куыст къуылымпытӕ ӕййафын райдайдзӕн. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Сергей, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Светланӕйы мах дзуапп, исты дзуапп нын радта изӕр. Цӕмӕ рауад афтӕ хабар? Мах уыцы хабар ӕз абон фехъуыстон. Уымӕн мӕнӕм ӕрбадзырдта редакци газеты Рухс. Мах нӕ зыдтам, что кӕцыдӕр отделение махӕн нӕй адӕймаг почтальон, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ третий почтовый отделение Ардоны уым йӕ хицау фӕрынчыни. Мӕ нӕ йӕ базыдтам. Мӕ махӕй уӕлдай бындӕр ма ис почтамты, мӕ почтамты хицау, видимо, зыдта уыцы хъуыддаг, нӕ? Мӕ абон йемӕ ныхӕстӕ кодтам, мӕ загъта, обязательно выровнять эту ситуацию. Вот. Фӕлӕ кӕд махмӕ хъаст ӕрбахӕццӕ вӕййы, нӕ, уӕд иунӕг хъаст дӕр мах ӕнӕдзуаппӕй никӕд ныууадзӕм. Уымӕн ма базонӕн ӕй, цӕй тыххӕй у, цӕмӕн афтӕ рауади, ӕмӕ нӕмӕнгӕй дӕр дзуапп ратдзыстӕм. Зӕрдӕ дарӕм нӕ равдысты фӕстӕ фӕдзурдзыстӕм ӕмӕ бафӕрсдзыстӕм газет вӕййы ӕви нӕ. Барис, зӕгъ-ма мын, сымах та куыд архайут ӕмӕ куыд базонут, газет фӕхӕццӕ адӕммӕ ӕви нӕ? Уыцы фарстайыл архайут? Цы хъӕзтытӕ ракодтой районы газеты кусджытӕ, махмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн, цы фарстатӕ ӕвзарынц, уыимӕ кӕд уыдон ӕрмӕстдӕр иу районыл у сӕ тыхст, уӕд махӕн та ӕнӕхъӕн республикӕйыл. Ӕмӕ махӕн нӕ тыхстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ уӕззаудӕр сты, стӕй вазыгджындӕр. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та цы ис, уый ис. Кусын хъӕуы почтӕимӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕз мӕнӕ почтӕйы хицаумӕ ныффыссынмӕ хъавын, ахӕм фӕндон мӕм ис, ӕмӕ цӕмӕй афӕдзы мидӕг сымбӕлӕм, зӕгъӕм, сӕйраг редактортӕ ӕмӕ почтӕйы кусджытӕ алы районы дӕр иу хатт, цӕмӕй семӕ аныхас кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ мах дӕр ирон адӕм стӕм, уыдон дӕр ирон адӕм сты. Нӕ нысан иу у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм ӕмбӕлттӕ арӕхдӕр куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, почтӕйы кусджытӕ дӕр кӕд гыццыл ӕфсӕрмы кӕнын райдаиккой, нӕ? Ӕмӕ адӕймаг фӕрынчын и, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ алы районы дӕр хайад ис, нӕ? Мӕ хайадмӕ фехъусын кӕ, ӕмӕ ӕндӕр адӕймаджы рбарвитой мӕ газеттӕ байуарой афоныл. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтӕ куы рцӕуа, зӕгъӕм, мӕнӕ ам горӕты нӕ, горӕты дӕр ӕмбӕлы, фӕлӕ зӕгъӕм, Ӕрыдоны район, уый у мӕнӕн мӕхи район, ӕз уыцы районӕй дӕн ӕмӕ зӕгъӕм, уым куы сӕмбӕлӕм, ӕмӕ куы аныхас кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ иу цалдӕр къахдзӕф размӕ акӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уырыс человеческий фактор кӕй хонынц, адӕймаджы фактор, уый ничи ма ивта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕн нӕ хӕс уой у, Светӕйы хӕс дӕр, мӕнӕ Маринӕ мӕ хӕс дӕр, цӕмӕй гыццыл сӕ химбарынад чи у, почтӕйы кусджытӕн районты, хъӕуты, уыдонӕн гыццыл сӕ национ химбарынад базмӕлын кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уыдон махӕн куы нӕ баххуыс кӕной, мах уыдонӕн куы нӕ баххуыс кӕнӕм, уӕд хъуыддӕгтӕ куыд сты, афтӕмӕй баззайдзысты. Мӕ истӕмӕй райдайын хъӕуы. Мӕ мӕнӕ фыстӕг ныффыссынмӕ хъавын Калойы фыртмӕ. Ӕмӕ ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм боны фӕтк саразын хъӕуы, мӕ уыцы фембӕлдтытӕ ӕнӕмӕнгӕй скӕнын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фӕхуыздӕр уыдзӕни хъуыддаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ кусджытӕ дӕр цыдӕр фӕндиӕгтӕ бахӕсдзысты, мӕ сӕ иу кӕримӕ куы ркалӕм, уӕд дзы бӕзгӕ чи у, йодон равзардзыстӕм мӕ уыдонӕй пайда кӕндзыстӕм. Фӕлӕ хъуамӕ алы ирон лӕг дӕр, алы адӕймаг дӕр кӕд йӕхи нымайы районы патриотыл, хъӕуы патриотыл, уӕд хъуамӕ ӕмбара, цас фылдӕр газет хӕццӕ кӕна хъӕубӕстӕм дӕр, районмӕ дӕр нӕ, уыйбӕрц махӕн нӕхи мбарынад, зӕгъӕм, горӕтӕгтӕ, хъӕуккӕгтимӕ уыдзӕни бирӕ хӕстӕгдӕр. Мах бӕсты ничи скӕндзӕн, хъуамӕ мах нӕхӕдӕг скӕнӕм. Ӕмӕ Иосы уавӕр чи у, уый бирӕ фарстатӕ ӕвзӕрын кӕны. Ӕмӕ иу адӕймаг уыдоны нал кӕндзӕни. Хъуамӕ сӕ иумӕйаг ӕмуӕхскӕй, ӕмзӕрдӕйӕ Иосы фарстатыл бакусӕм. Ӕмӕ Иосы архайды рӕстӕджы бирӕ цыдӕр хорз хъуыддӕгтӕ сывзӕры. Ӕмӕ алы районы дӕр исты куы райсӕм, Светӕ дӕр, мах дӕр, чи зоны, махӕн радзурой, цӕуыл ма хъӕуы фыссын, цыма, цыма нӕ ферох вӕййы. Ёз хабӕрттӕ дӕр почтальонтӕй, почтӕйы кустӕй хуыздӕр ничи зоны. Ничи зоны. Стыр бузныг. Светлана, кӕд ма дӕ исты зӕгъын фӕнды? Мӕ ма зӕгъын фӕнды, уый мӕ бынтон разы нӕ дӕн, цы загътой, ууыл. Уымӕн ӕмӕ мах ахӕм тынг кусӕм, нӕ, цӕмӕй тираж фылдӕр кӕна ӕмӕ ӕппӕт Кавказы республикӕтӕй дӕр мах стӕм фыццаг бынаты. Уымӕн ӕмӕ мах бӕрц газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ничи рафыссы. Мӕнӕ куы райсӕм, зӕгъӕм, Ставропольский край нӕ, сӕ главный газет нӕ, уӕд уый ӕрмӕстдӕр рафыстой 3000 экземпляров. Махӕн та нӕ, нӕ главный газет «Северная Осетия» 14 тысяч с лишним. Уӕдӕ Кабардино-Балкарии газет центральная газета, да, уым дӕр всего 2500 экземпляров. Махӕн рӕстдзинад фондз минӕй фылдӕр у газет, ӕмӕ ӕз мӕхи нӕ хицӕн кӕнын редакцийы. Мах уыцы уыцы хъуыддӕгтӕ нын бантыстысты, уымӕн иумӕ кусгӕ нын бантыстысты. Ӕмӕ мах фыццаг хатт нӕ фембӕлдыстӕм, мах тынг арӕх фембӕлӕм ӕмӕ тынг арӕх фӕдзурӕм уыцы хабӕрттыл. Ӕмӕ мах алыхатт дӕр сӕ разы нывӕрӕм ахӕм вопрос, ӕмӕ ӕрмӕст аргъы хъуыддаг, хъуыддаг ӕрмӕст аргъы нӕу, фӕлӕ ма адӕмӕн нӕй почтовый ящиктӕ дӕр. Ӕмӕ мах уый фыццаг хатт нӕ дзурӕм, нӕ? Ӕмӕ кӕд уӕд стыр хӕдзӕрттӕм куы бацӕуай, уӕд кӕнӕ сӕстытӕ сты, кӕнӕ сыгъд, кӕнӕ вообще дӕр дзы нӕй почтовый ящиктӕ. Мӕ уӕд куыд хъуамӕ рафыссай газет, мӕ уӕд постхӕссӕг кӕдӕм хъуамӕ ӕрхӕсса уыцы газет? Мӕ уыцы хъуыддагыл дӕр ничи кусы. Мӕ раздӕр, советон рӕстӕджы раздӕр, мӕнӕ строительный компанитӕ кӕй хонынц, уыдон-иуӕй вот эти затраты закладывали смету. Ӕртӕккӕ афтӕ ничиуал кӕны. Мӕ бесхознее баззадысты. Марин, зӕрды Да. Светлана бахатыр кӕн. Зӕрдӕ дарын, абон фембӕлд алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон кӕй уыди ӕмӕ Барис загъта, ӕмӕ фембӕлдтытӕ арӕхдӕр куыд уой, уымӕ гӕсгӕ тынг хорз у. Ӕмӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарат, стӕй кӕрӕдзимӕ ӕмкуыст куыд кӕнат. Районты, районты. Районты, о. Уый уын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, абон аизӕр Мемӕ кӕй арвыстат, стӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Ногбонты агъоммӕ уыд нӕ равдыст ӕмӕ уын ногбонты бонты дӕр уыл рӕсугъдӕй сӕмбӕлӕд. Ӕз та уын зӕгъын ног фембӕлдмӕ.